Супергеройлар, бүгін темір адамның туған күні ғой. Мә, жігіттері, не істейміз? Давайте айтыңдар, кімде қандай идея бар. Идея болса, давайте ұсынып көріңдер, ойланайық. Я, өрмекші адам, дұрыс айтасың. Ол темір адамды конкретно ат души құттықтау керек. Егер құттықтамай қалса, ұят болады ғой. Ол біздің жан досымыз ғой. Я, Бэтмен, дұрыс айтасың. Жігіттер, мен бұлай қарап ойланып отырмын да. Біз барлығымыз жиналған кезде тек қана бірандай стрелкаға, бірандай төбелеске бару үшін ғана жиналамыз. Біз ешқашан бұрға өзіміз жиналып, бас қосып, бір жері демалып отырған жоқпыз ғой. Жігіттер, сонда бір нәрсе ұйымдастырайық та, давайте хотя бы осы темір адамның туған күнінде істейік. Өрмекші адам, менде идея бар. Мен конкретно бірандай тема донер кәблем бар ғой. Анан донерлар бар ғой. Мә, братан, зор ғой. Сочны ғой кәдімгідей. Дэдпул, братан, базар жоқ, қызықтырдым бар ғой. Бірақ біз күнде сабақтан кейін сол донеркаға барып жүрміз ғой. Сондықтан туған күнде де сол жерге барғанымыз болмайды. Жігіттер, тағы басқа қандай идея бар, айтыңдаршы. Өрмекші адам, менде идея бар. Табиғатқа шықпадық па? Табиғатқа шығып, көлдің жағасында шашлық жасап дегендей. Бұл идея қалай саған, братан? Капитан Америка жаман емес, бірақ маған ойыма бір одан да күшті идея келіп тұр, жігіттер. Дискотека, дискотека, жігіттер, дискотекаға бармаймыз ба? О, братан, натуре, жақсы идея. Мә, маған как раз ол дискотекаға бармағалы көп болған. Давай, давай, жігіттер, осыны ұйымдастырайық та бірге. Әңгіме жоқ қой, ұйымдастырамыз ғой, бірақ давайте сюрприз болсын ол. Темір адамға айттық. Қазір темір адам келген кезде барлығымыз үндемей тұрыңдар, жарай ма? Ештеңе ешкімге айтпаңдар. Жиги, қалайсыңдар, барлығын жиналып қапсыңдар ғой, базар жоқ. Чо там, жігіттер, не істеп жатсыңдар, не жиналып болатыр, не жиналып тұрсыңдар, мына жерде айтыңдаршы маған да. Темір адам, не болды, настроениең жақсы ғой бүгін, тыныштық па? Сол ана Mortal Kombat сыныбын күтіп тұрғанбыз, соған барлығымыз жиналып жатырық. Чо там, өзіңде не болды, немеге қуанып жүрсің? Стрелка үшін жиналдыңдар ма? Онда этот. Сол настроение дегенде этот. Бүгін қандай күн, жігіттер, білмейсіңдер ма? Ешін білмей ма? Темір адам, не сен күнді ұмытып қалғансың ба не? Бүгін 18-ші қаңтар, сейсенбі. Жарайды онда, жігіттер, мен кеттім, менің уақытым жоқ бүгін. Давайте кетіңдерші. Жігіттер, көріндің, ренжіп қалды, ренжіп қалды. Ешімге айтпаңдар, жігіттер, осылай тыныш қана жүре берейік. Темір адам осылай ренжіп жүре берсін, ешкім оған үндемейді, түсіндір ма? Былай жасақ, жігіттер, енді бізге ұйымдастырумен айналысу керек. Так, ұйымдастыру үшін бізге осы туған күнді өткізетін жер керек. Так, кім бар? Доктор Сэндж, сен осы туған күнді өткізетін жер тауып қой, түсіндің ба? Кешке дейін. Айтсам болды ғой, братан, қаладағы ең күшті жер тауып қойың ғой, кешке барлығы дайын болады. Так, Капитан Америка, сен онда барлығынан ақша жина, содан кейін кешке дейін бүкіл сок, кола, анау мынау, жейтін тамақ, сондайларды барлығын алып дайындап қойсайшы. Все, өрмекші адам, братан, әңгіме жоқ. Жігіттер, онда маған ақша жинап беріңдер, кешке дейін үлгеру керек қой. Уайымды ма, өрмекші адам? Все, на высшем уровне будет. Да, мыналар кімдер? Базар жоқ екен машинасы. Оф, белмай. Молодежь, чё там, не жиналып тұрсыңдар, не тірлік болатыр? Ата, дану, мэ, базар жоқ, қандай машина мініп алғансыз? Сізге тема жарасып тұр ғой, қайдан алдыңыз машинаны, базар жоқ? А так-то біз крутоймыз ғой, BMW-мен жүреміз. Грэнни апа, жо, бұл BMW емес, бұл Мерседес, сіздердегі Мерседес қой? Какая разница, әйтеуір бір крутой машина екенін білемін. Крутой машина болса болды емес па? Анау Mortal Kombat сыныбын қорқытып, солардың машинасын алып алғансың ғой. Мә, ата, базар жоқ, машина дерзкий. Еще түсі қара екен, жо, ата, негізі сізге мына машина жарасады бар ғой. Айтпақшы, ата, короче, бүгін темір адамның туған күні ғой. Соған сіздер келіңіздер, Грэнни апа екеулеріңіз. Енді андай қатты ондай отырыс болмайды. Жай өзіміз жиналып, сол кешке бір жерге отырамыз ғой. Не дейді мыналар, не дейді? Жастар, темір адамның туған күні ғой, темір адамның. Дұрыстап тойламайсыңдар ма? Кәдімгідей жүргізуші алып, диджей алып, солай тойлау керек. Мен бір жақсы диджейді білемін, соны алайық. Ата, диджей дейсіз ба? Оны ойламаппыз. Қандай диджей бар? Егер болса әрине, көрейік енді, ойланып шақырып көріңіз. Кім ол диджей, ата? Танисыз ба? Мен ғой диджей, мен. Жүргізуші да мен, сол диджей да мен. Сіз ба, ата? Сіз жүргізуші бола аласыз ба? Конечно, сен не білмейсің ба не? Диджей ата дегенді естіген жоқсың ба не? Бүкіл қала біледі. Жоқ, ата, естімедім. Жарайды, болсаңыз болыңыз, сізге әңгіме жоқ қой, ата. О,
Ой, жігіттер, шалдар, кемпірлер, ассалаумалейкум. Опа. Да, ну, мә, жігіттер, бүгін қар жауатын жар, сендерді көретін кім болады екен ғой, қайда жүрсіңдер, халық таныс, чо там, братандар? Өрмекші адам, братишка, біз тренировка жасап-жасап, қатты жасап жіберіп, бодибилдингтан жарыстарға кетіп қалғанбыз ғой. Кәдімгі енді жарыстарға қатыстық қой. Сондай ма? Онда базар жоқ, жарыс деген жақсы ғой. Дұрыс-дұрыс спортпен айналысу керек жігіттер. Денелерін әжептәуір өсіп кетсіңдер, кәдімгі андай качок болып кеттіңдер ма? Брат, а так дене квадрат қой. Қарасай, братан, шкафпыз ғой, шкаф. Өрмекші адам, дене қалай? Тема ма? Тема иә. Еще ана бодибилдингте неше түрлі движениелер үйреніп алғансың ғой. Бүйтіп тұрасың, бүйтіп, опа, жақ басынан бүйтіп, бүйтіп шашты қайырғандай болсын, бүйтіп, суханы бүйтіп, бабах деп бүйтіп қысық басың ғой. Жігіттер, мен жас кезімде бар ғой. Мен осы таныс пен халық сияқты болған. Оята енді, шілейінді прям тұрысында болған жоқ шығасың енді. Енді бір жай болсаңыз, онда бір фото, телефонда бір нәрсе бар ма? Видео, сонда жас кезіңізден. Сол қап, мен кезімде телефон болмады ғой. Атап мен тура осындай болдым деп шын айтам. Тура осындай, бойым ұзын, қадымды осындай качок болғам, одан да үлкен болғам негізі. Өрмекші адам, братан, қыздар келатыр, қыздар. Оларды туған күнге шақырайық та, барлығы келсін. Жігіттер, еще мынандай движение бар, мен мұндай, мен бодибилдингте сені көрсетемін, бүйтіп тұрасың, бүйтіп, опа, деп бүйтіп бицухаларды көрсетесің ғой, короче. Халге, братан, жарайды, не болды? Қыздар келген кезде одан сайын көрсетіп кеттің ғой, енді жарайды, мақтанбай ақ қой, көріп тұрмыз, өтірік, ал қыздардың көзінше олар қатаймай ақ қойсай. Қыздар, қандай қыздар? Аналар ма? Жо, мен олар байқаған жоқпын, рас айтам, байқаған жоқпын. Этот, жана, не айтасың жана, туған күн деп отырсың, не сон? Сон айтыңдаршы, не тұрсыңдар? Қыздар, халық сендерден ұялып қалды. Короче, қыздар, жігіттер, кемпірлер, шалдар, бүкіл анау хорлар, барлығын шақырып келді, түсіндіңдер ма? Бүгін кешке темір адам туған күн тойлаймыз. Бұл сюрприз болады, оған ешкім айтпайды. Мен өзім звондап кешке айта қоямын. Так, сосын біздің диджей қайда? Диджей, диджей ата, давайте кешке ұйықтап қалмаңыз. Сосын сіз табылмай, барлығымыз ұятқа қалып жүрмейік. Давайте ата, сізге сенеміз. Не переживай, балам. Бүгін кешке барлығы чики-пуки болады. Мынау мен өмірімдегі ең жаман туған күн. Тіпті достарым да құттықтамады. Солармен немеге дос болып жүрме? Дос болмаймын енді олармен. Хотя бы бір торт алып келу керек еді магазиннан. Өзім болсам да жеп отыратын туған күнімде. Болды, ана темір адамға звондайтын уақыт та келді. Давайте звондайық қазір. Давай, темір адам, алсайш телефонды, алсайш, бол, давай. Мынауын қайсысы? Да, алло. Темір адам, туған күнмен, родной. Ұмыт кетті деп ойладың ба, туған күнмен? Өрмекші адам, сен ба? Че, ұмытқан жоқсың ба не? Или жана есіне түсті ма? Бағана құттықтамадың ғой. Жоға, братан, прикол ғой, прикол. Родной, ұмытқан жоқпын, бұл братан сюрприз, заған сюрприз. Уже барлығы дайын. Давай, братан, есік алдынан шық, машина кеп тұр. Сол машинаға отыр да кел, біз сені күтіп отырдық мына жерде. Шынымен ба не? Жарайды. Ұмытпапты ғой, достарым. Ұмытпапты ғой, базар жоқ, ес. Қазір есік алдынан шық дейма, қазір барып қарап келейін, есік алдынан не бар екен. Да, ну мә, лимузин, базар жоқ. Жай машина жіберген жоқ, лимузин жіберген ғой. Отырып көрекші, да, ну мә, ші, әдемі ғой кәдімгідей. Ассалаумағалейкум, темір адам, Джонидің бортына қош келдіңіз. Сізді барлық супергеройлардың және хорлардың атынан шын жүректен туған күнімен құттықтаймын. Сізге бүгін осындай керемет күнде қызмет ететін мен, Джони. Ал кеттік. Мен достарым ұмытпапты ғой, базар жоқ, еще Джонниді жіберген ғой, лимузин мен. Ең керемет күн ғой мынау, рахмет. Өзім жалғыз осыны үлкен лимузинда, туған күнімде, түнгі қала, базар жоқ. Туған күніменен, туған күніменен. Мына жерге барлығы жиналып қапты ғой, базар жоқ. Туған күніменен.
мен темір адам туған күніне, туған күніне, туған күніне, туған күніне, темір адам туған күніне. Жиге, сендер айтпай жүркенсіңдер ғой маған, Темір адам, родной, братан, ұмытпаймыз ғой. Барлық супергеройлар, сосын хорлар жиналып, не саған осын сюрприз дайындадық. Братан, родной, туған күнмен ең басты денсаулық тілем, ауырма, осылай әрқашан қасымызда бірге жүре бер. Мә, өрмекшіден, братан, от души рахмет, күткен жоқпын, шын айтайын, күткен жоқпын. Так, чего там, жігіттер? Қалайсыңдар? Джонни, братан, көп рахмет саған. Осындай күнде темір адам үшін, барлығымыз үшін лимузин алып, базар жоқ. Өрмекші адам, сөз боп па, әңгіме жоқ қой. Жарайдыңдар жігіттер, давайте жақсы отырыңдар, мен кетейін, менде бір басқа шаруалар бар. Ал енді бас құда кек қапты ғой, барлығымыз ішке кіріп отырайық деп қойды деме, ал жастар кірей жүріңіздер. Әй, молодеж, қалайсыңдар, көңіл күйлерің қалай, естілмейді деп қойды деме. Жарайды, давайте дискотека басталсын. Так-то біз охранамыз ғой, охрана. Секуритти, секуритти. Любой ғой, любой. Алып келсейш бір қарай, алып кел. Кім бар, кім бар, ешім жоқ па? Чоты, бір конкретін төбелескің кеп жүр бар ғой. Братан, маған да көп болды төбелеспегелі. Мен да сол бір төбелесіп сағынып жүрмін бар ғой. Бір күні бір жоска төбелесу керек. Опа, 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 па, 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 кислота. Опа, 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 па, кислота. Танцуют все. Достар, осындай керемет топ видеолар көп шығу үшін лайк басып, көп комментарий жазып, Сега Кызыт каналына тіркелуді ұмытпаймыз. Ана жақта не отыр, а чё бізге орын жоқ па не? Бір конкретно демалайын деп едік. Той, кімдер ана, ана супергеройлар мен хорлар ғой. Ассалауму алейкум жігіттер, чё там, кімге келдіңдер? Темір адамды құттықтауға келдіңдер ма? Кім боласыңдар темір адамға? Қайдағы темір адамды құттықтау? Біз өзіміз демалуға келдік. Біз Mortal Kombat сыныбымыз атаге.
сен кімсің вообще? Танымайым сені. Братишка, сен давай тұрстап сөйлесі менімен, осы тұрған жерінде лақтыр жерем сені. Сабыр, сабыр. Не болсаң жама? Келдік қона демалуға. Өткізсейш бізді ана жаққа. Неге өткізбейсің, а? Кімсің сен соншама? Халық, братан, чё там не уатыр, е? Mortal Kombat сынавы, сенден істеуші тұрмында. Жігіттер, давайте бүгін ұрыспай қойық. Бүгін біз родноймыздың темір адам туған күнін тойлап отырық. Сондықтан жігіттер, давайте сендер бұл жерге басқа күні келіңдер, е? Қалай басқа күні, е? Сонда біз не мына жерге тек келдік па, не? Кіреміз дедік па? Кіреміз қазір атакта. Чё там, өрмекші адам, Mortal Kombat сынавы? Сендер не істеп жүрсіңдер мында, е? Бізде мына жерде дискотека отыр, давайте сендер өз жолдарыңмен жүріңдер. Сөйлескілерің келіп тұр ма, не? Темір адам, братан, барлығы нормально. Қазір өзің шешсең барлығын. Сен барып жігіттермен билей бер, давай. Братан, родной, бүгін туған күнің ғой, давай от души демалсай бар. Өрмекші адам, братан, мен туған күнім болса да, мен сенімен соңына дейін болам. Мыналар не дегісі келіп тұр конкретно? Сөйлескісі келіп тұр ма, не? Чё там, жігіттер, не шум болып отыр, не шум болып отыр? Mortal Kombat сыныбы, сендер ма барлығын шулататқан, кетіңдер мына жерден, сен не істеп жүрсіңдер, сөйлескілерің келіп тұр ма, не? Қазір надо будет өзім сындырып салайын сендерді, давайте кетіңдер, жындандырмаңдар Пеннивайзды. Да ну, Пеннивайз де сені күшейіп кеткенсің ма, не? Давай кел төбелесейік. Қойыңдар, қойыңдар жігіттер, қойыңдар, сендер не сөйлескілерің келіп тұр ма? Жүріңдер есік алдына шығып сөйлесейік, Скорпион қойсайшы, братан, мына жерде камера барлығы тұр ғой, қазір есік алдына шығарамыз, сол жерде сындырамыз по полному. Так, жігіттер, аналар есік алдына шығып бара жатыр, қабылдаңдар, қабылдаңдар. Жігіттер, сендердікі дұрыс болмады ғой конкретно. Сендерге түсіндіріп айттым ғой мен, бізде туған күн болып жатыр, өзіміз отырмыз деп. Сендер түсінбей қарсыласасыңдар, келесіңдер ғой басқа күні, не болды соншама? Давайте сондықтан жігіттер өз жолдарымен жүре берді, түсіндір ма? Өрмекші адам, братан, олар түсінбейді, олар түсінбейді. Олардың бар ойлағаны төбелес қой. Төбелескілерің келіп тұр ма? Қазір мен сендерге көрсетемін. Қаз, тоқтаңдар. Жүріңдер ана жаққа қарай, бұрышқа қарай жүріңдер. Қаз, сендерге ашып беремін ана воротаны. Қазір. Не сендерге? Ал келіңдер, кіріңдер мынаның ішіне. Қазір мына жерде бізді ешкім көрмейді, конкретно төбелесеміз. Чё там, Mortal Kombat сыныбы, қалай төбелесеміз? Үшке үш па? Қазір тоқтаңдар, мына жерді жауып тастайын, ешкім келмейтіндей қылдым. Все болды. Чё там, Mortal Kombat сыныбы, жаңа сендер ғой да, өздерінше қатайған. Ал енді қатайыңдар, келіңдер, қалай төбелесеміз? Келді, үшке үш па? Любой, давай, паразан ба, давай, давай. Тоқтаңдар, асықпаңдар, ха-ха, біз де келдік қой, чё там, сендер не? Оларды үшеу ғана деп ойладыңдар ма? Қайсы бізді дискотекаға кіргізбей жатқан? Кім ол соншама? Келіңдерше, сонымен мен жеке сөйлесейін. Давай, кім шығыңдар ортаға қарай. Ал жігіттер, сендердің біткен жерлерің осы енді. Чё там, джиги, чё там, мыналарды қараңдар, Mortal Kombat сыныбын қарап қойыңдар, өз еніше барлығы жиналып алыпты ғой кәдімгідей. Кім жаңа менімен сөйлескен, а? Қазір, мына машинаны қалай қойып қойғансыңдар, алып тастаймын бұл машинаны. Не? Жаңа кім менімен үстінде өзінше қатайып сөйлескен? Шықшы бер қарай, қазір мүйізіңді сындырайын сенің. Чё там, джиги, чё там, не қарап тұрсыңдар, жаңа үстінде қатайды ғой мыналар. Все, давайте, ламайте, ламайте конкретно.
Sub-Zero, сенімен төбелеспей қойын, сені өлтіріп алатын сияқтың ғой мен. Есене, мені қорқат деп ойлайсың ба? Давай, керемет болсаң ұр, көрек сен ударын. Давай, ұршал, не істей аласың маған, не істей аласың? Дым істей алмайсың сен, қолынан дым келмей түсінің ба? Сен жыныма тиме мені. Да, ну я мно, бірақ шырдығы мені. Қазір көрсетем саған. Хал, берге, не сен сонша керемет качоқсың ба? Берге көрсетем ға саған, берге! Кет жары, сен түсінбейсің ба немене? Бар ана жаққа кет, ұш! Чота мен танысы, давай перчаткенің күшін көрсетші көрейін, ха-ха-ха-ха! Не саға, перчаткенің күшін көрін кеп тұр ма? Ха-ха-ха-ха! Да, ну я мно не бери, не стыдно сине, берегир касаем густем. Мен ойнамай, скорпион, бергеше қайдасын сен, не саған подарок бүгінге. Не! Mortal Kombat сыныбы өте ыңғайсыз жағдайға түсті. Себебі бүгінгі дискотекада супергеройлар мен хорлар жиналған еді. Ал енді Mortal Kombat сыныбы оларға қалай жауап береді екен? Жігіттер, қыздар, лайк басып, көп комментарий жазып, Sega KZ каналын тіркелуді ұмытпаңдар. Ал жарайды, мен әрі қарай билеймін. Уже таң атыпты ғой. Все, давайте, дискотека закрывается, қайтамыз үйге.